Peb tuaj noj mov pem teb xwb mas qab los kawg. Tsis muaj dab tsi noj los noj mov tsuag qab los heev. Maj mam noj tsam ib ntuav. Tsis muaj leej twg txeeb, maj mam noj tsam ib ntuav. Vim peb muab noj yom ceev, peb noj tag ces tshuav tus txiv tsev no nws noj lawv qab ces nws kuj los noj kom qab los tsawv. Cov no ces koj saib lawv noj tag, lawv pom yawg noj mov xwb mas lawv zoo siab kawg li. Kuv los txog yeej tsis pom nyob lub kawm heev. Tsis qev sab ces ris siab sab tso, sab ces ris qev cov npawg toob mog. Tsis kua yog cov noj me kua yog cov tsis yog noj loj. Tus no noj txog siav tag los zaum txheem puab tsaig. Noj cov raub ris kom, raub ris tshuav ntau. Twb tseem muaj nqaij na, hnub peb twb tseem muaj nqaij na.